Kè Hasyim Asy'ari Jombang, èpakona sapowan neng è dâlemma Syaikhona Kholil. Polana tadâ' makon ambu, ta' ambu, ma', tapè tadâ' dâlâ sarkana. Saarè nèka. Bi' santrè, "Bâ ambu bân jârèya." Jhâ' kèyaè ghi' ta' makon ambu. Mon satèya, kèyaèna ghi' ta' buru, santrèna la buru kandhâ. Empèyan mon terro akora, èdingngaghi, pèrengngaghi, mon terro akora napa? Orèng nèka sè ampo ta' akor nèka nè, gara-gara napa? Ananiyah, ego, anani, ini aku, ya engko'. Arèya sè budhu. Orèng atatangghâ nè mon pas ngoca', "Ya engko'," budhu. Orèng nèka mon long-nolongè orèng pas ngoca', "Ya engko'," mon ta' engko', ya arapa mon ta' engko'? Kanjeng Nabi nèka pernah aparnyo'onan neng Masjid Muawiyah, Masjid Ijabah neng Madinah. Tello' parnyo'onna, duwâ' sè ètarèma, sèttong sè ètolak. Napa parnyo'onna? Sèttong, anyo'on ommat Nabi Muhammad jhâ' pamatè kalaparan. Alhamdulillah. Arèya, bâdâ nasè' ta' èabi'. Kan ta' lapar, rè. Mon lapar, tadâ', pon. Bâri' kresek ka sè ta' èdhâ'âr. Anapa? Kennyang. Alhamdulillah. Barokana Kanjeng Nabi. Mangkana mon ghun nyarè sè èdhâ'âr, ta' osa mangkat ka Jakarta, rèng Nyobulu. Neng-neng è Nyobulu. Nemmo. Kèng mon aghâbâyâ roma bân mellèya mobil, ya tao. Iyâ. Èngghi kompoyya nèka. Èngghi. Sè nomer duwâ', Nabi Muhammad aparnyo'onan, nyo'ona ommaddhâ jhâ' pamatè abhâreng tasellem. Alhamdulillah. È Aceh bâdâ tsunami, Nyobulu tadâ'. È Pandeglang bâdâ tsunami, è Nyobulu tadâ'. Mala tsunami nè mon è Nyobulu, aghuring tempe. Binèna la karè nyama tsunami. Sè nomer tello', nyo'ona, "Ya Allah," jâwâbbhâ Nabi Muhammad, "abdhina aparnyo'onan ka ajunan, nyo'ona ommat abdhina jhâ' atokaran, paakorraghi." Lha arèya tolak. Jhâ' ta' bisa, jhâ'. Jhâ' lakar kodhu atokaran. Lha empèyan nèka mangkèn para rabu, ajâgâ nga' panèka, ajâgâ kaakoran bhâlâ bân tatangghâ, mènangka kèng nerrossaghi lalampan bân parnyo'onan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti orèng sè ajâgâ kerukunan berumah tangga, panèka berarti orèng sè èghâbhunga bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon orèng ka'dinto èghâbhunga bân Ghustè Kanjeng Nabi, maka ghu'-lagghu' bhâkal èkapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padâ bân rèng amolod, Abu Yusuf Az-Zarahzani lambâ' pernah mèmpè. Abdhina terro onènga hokomma molod ka'dinto kadhi ponapa Kanjeng Nabi. Jâwâbbhâ Kanjeng Nabi santai, "Man fariha bina, farihna bihi." Sapa orèng sè bhunga bâdâna sèngko', engko' bhunga ka orèng jârèya. "Man fariha bina, farihna bihi." Dhâddhi sampèyan, sapa orèng sè bhâbhunga Ghustè Kanjeng Nabi, Nabi pagghun bhunga. Buh, berrâ' sè wah makompola orèng ka tatangghâ nganèng. Mon ta' kèng ollèna mat-salameddhân. Pèlèyan makompol ka dhâ' nèka, pagghun ètanya'aghi bân sampèyan. Bâdâ jâ èko. Mon tadâ', enjâ' èko. Ghulâ ta' bân ta' mandi, mandi, mandi lè dâ' iyâ. Makè Sumenep mangkèn bârâmpan Girido. Bân dâ' nèka kèya. Bhender. Mon jâ' rèng, èngghi la rèpot mangkèn kabâdâ'ân lakar nga' ghânèka. Coba bâgi binè'an. Sanè panglo. Jâ' tarèma, Bu'. Mon èberri'. Jâ' ghulâ ta' mènta, yâ. Rèya, rèya. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Engko' rèya mon adebat bân rèng alim mennang malolo. Kèng mon adebat bân rèng budhu kala malolo." Èdebatna rèng budhu, èberri'na hadis. Dhu jâ' dalilla rèng budhu ghun sèttong. Jâ' nya'-bânnya' dhâbu, kèyaè, pokokna la sapanèka, la sapanèka. Mara èdebatna dâ' remma, mara terro tawa. Paalimèn kèyaèna. Ghulâ onèng manglo masalah nyèbu arè. Bilâ dâpa' ka Rebbhu mon nyèbu arè kan kodhu Rebbhu ghi, mon nèng dâjâ ghi. Ghulâ sanèka, ta' bisa, sè bisa arè sèttong. Ta' bisa kèya, lebbet kona nèka. Ghulâ makalowar, iyâ jâ' rèng-kèng la sala kèya ghulâ. Pas ghulâ makalowar Nihayatuz Zain. Bâdâ kalimat nga' nèka, "Wat tasadduqu 'anil mayyiti bi wajhin syar'iyyin matlubun wa la yutaqayyadu bi kaunihi sab'ata ayyam aw aktsar aw aqall wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal awaidi faqat." Nyedekkaè orèng tadâ' omor panèka ta' osa diikat dengan hari-hari tertentu. Adapun mengikat dengan hari-hari tertentu itu adalah kebiasaan belaka. Akadhi ampon èdhâbuwâghi sareng Sayyid Ahmad Dahlan, can ghulâ. Napa, Cak? Iyâ, mon la ta' entar, ta' entar, kè. La ta' osa ghi' war-makalowar dalil iku. Mara è bâdâ remma. Ta' èkoca' aliran laèn lontong. Mangkana mon ghulâ lambâ' ghi' molè ka Blumbungan dâri Jhâbâ. Kèyaèna adhâbu, "Sènga' bân mon dâpa' ka Blumbungan, mon soro mimpin tahlil jhâ' endâ', yâ, iku." "Apa-napa, Kèyaè?" "Tahlilla tako' ta' padâ, iku." Ghulâ mèkkèr, "Masa' bâdâ tahlil ta' padâ, can ghulâ." Lah, mon è Jember nè tahlil nga' nèka. "Astaghfirullahaladzim li abi wa ummi." Mon è Jember. Mon maghi Bhângkalan, bâdâ tambâ'ânna. "Allahumma shrif anna su'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta innaka ala ma tasya'u qadir." Bâdâ dâ'iyâna. Mon Blumbungan adâ'. Èkarojuk mampangan. Tahlil jhâng-lanjhâng ghâllu bi' na'-kana'. Amin. Embiyan ghellâ' MC sè ghi' aqiro'at, wah, ngoca', "Allah!" Aro artèna soro jhâ' jhâng-lanjhâng. Laèn la, patowat laèn la. Rèng hoso' rè laèn. Laèn. Aro la abit ghâllu ro la. Mangkana ghulâ mon apidato nèka palèng abit ghulâ sajjhâm. Makè lè bâjâr bârâmpa sajjhâm. Ta' bisa, è bâbâ panyaotta laèn. Ta' bisa, jhâ'. Ta' èngghi, Pak. Woi, sanèka. Ro la soro toron, ro la. Makè nèng co-koco, jhâ' engko' padâ lesso ghi. Èngghi. Ah, dâpa' ka Blumbungan, ta' rèng aobâ ongghu. Sanèka. Dâ-padâ maksoddhâ. Ta' iyâ, Cong? Dâ-padâ maksod. Sanèka. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya. Yâ, apa bhidhâna? Bân li abi wa ummi. Jhâ' la wa li walidayya. Ta' la padâ. Kèng mon ka rèng awam rè, kè? Ta' padâ, jhâ'. Mon wah ghulâ langsung ngocol nèng Blumbungan. Li abi wa ummi. È bâbâ wah ngoca'. Arè, mon rèng anyar rè. Ta' rèng ngobâ tahlil. Ah, bârâmma? Ah. Khilaful adah, adawah. Membedai kebiasaan itu pasti dimusuhi oleh orang. Teguh, rè. Jelas? Embiyan mon bâdâ nyar-anyar, ghun pagghun atolè, pagghun. Ma' laèn, ma'. Ngejjhit. Khilaful adah, adawah. Mangkana mon entar ka sèttong daerah, daerah ghânèka adittèng, embiyan la noro' adittèng, makè la ta' biyasa. Bilâ maso' ka ka'ènto ta' adittèng, ta' adittèng. Ghulâ nèka samènggu ghulâ ta' aroko' biyasa. Biyasa. Kèng mon sè laèn la aroko' kabbhi, acora' ta' nyaman mon ta' aroko', èsolat bân ghulâ makè ghun salèjjhâr. Ronè rorowa, ronè roro. Iyâ, padahal ghulâ ta' patè senneng ta' roko'. Ghulâ makè la pas 30 arè ta' aroko', dâ' sapa, kan? Adâ' ta' posang, jâ. Ta' posang. Kan segghut roko' ghulâ cècèr. Jâ ta' patè aroko'. Ini, bâreng lagi. Bukan orang yang harus ikut kita, tapi kita harus bisa adaptasi dengan orang lain. Paham? Ghulâ nèka ka Madhurâ. Malarat ngakan, Pak. Sè maso' nè malarat. Jhâ' è kanto nè, satè, ghulè, empal, èsok. Kan jhât ghing-dhâghing mon Mekkasân. Jhâ' Mekkasân nèka kèng barokah, Pak. Mon lakona lako apa, para kè'-lakè'an, dhu jhâ' nongghuwi bâru molè ghu-lagghu. Bhender. Aroko' rè, pa'-dâpa' man-dâman, no. Huh, jhâ' sakèng Prabowo dhâddhi. Ayo. Tao, pa'-dâpa', pa'-dâpa' ka Jakarta aroko'. Para' satengnga arè sè ètoghuwi bâru. Molè ta' majâr, jhâ' mo-temmo lagghu' èko. Kèng romana dhâng-ghântheng, rejekkèna lancar, rè. Kèng mon ta' kèng barokah. Mon rèng Jhâbâ, Pak, ghi' sabellunna sobbhu la mangkat, entara nangghâlâ, Pak. Tamenna bânnè nèng dhu lokkè' ka rèng kanto. Tamenna sahektar, 2 hektar. Kèng anu nèka ta' panèn, otangnga la bânnya'. Mon è kanto, barokah nè. È dimma bâdâ sè matoron bâtor rèng binè'? Sè matoron bâtèr rèng binè', sè matoron beddhi rèng binè', mon rèng Mekkasân, sè lakè' roko'an rè. Dâ' remma rè, nyan. Pokokna rèng Madhurâ hebat-hebat, jâ. Kan sampè' ngoca', "Nyaman mon alakè rèng Madhurâ, bâlânjhâna la ngala' dhibi'." Ma' ta' ngala' dhibi' jâ rèng jât sè binè' sè alako. Congo' roko' entar rèng pan-mapan. Adâ' dâ' roko' Durno sakalè, dâ'. Apa mon è kassa? Mèsel, nè. Empèyan, ku, congo'. Maghi seppo-seppo ro, busan ètanya'aghi, "Roko' napa ghânèka, Nom?" "Dhu ma' aca-aca ro' merek, Cong. Sè penting kokos." Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil. Yâ, padâ rèng binè' rè mon akabin padâ rèng lakè', dhu ghi' atanya, yâ. Orèng asonnat sakè', yâ, ka' lambâ'. Ma' tanya jârèya. Jhâ' jârèya proses. Sudahlah, yang penting nikmati hasilnya. Empèyan mon terro akora, èdingngaghi, pèrengngaghi, mon terro akora napa? Orèng nèka sè ampo ta' akor nèka nè, gara-gara napa? Ananiyah, ego, anani, ini aku, ya engko'. Arèya sè budhu. Orèng atatangghâ nè mon pas ngoca', "Ya engko'," budhu. Orèng nèka mon long-nolongè orèng pas ngoca', "Ya engko'," mon ta' engko', ya arapa mon ta' engko'? Lakè binè nè mon terro bârâssa ta' atokaran, jhâ' ngoca', "Ya engko'," mon ta' kèng engko', engko' jârèya buwâng. Engko' obâ dhâddhi kami, ana dhâddhi nahnu. Mon ana dhâddhi nahnu, ghâghâ. Abângon masjid, paèlang anana, makè nyombhâng semmèn nya'-bânnya'an ana, padhâddhi nahnu. Sapa rè sè abângon masjid? Kami semua. Tao sapa ngoca'? "Ya engko' nya'-bânnya'an." Bâddhin bâr-bâtrek tang dhiri. Enjâ' rèng semmèn ora, dâ' iyâ rowa. Mon pas sampè' bâdâ ana, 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 budhu. Lobâr. Kè Samsuddin, Kè Romli, bân è kèyaè laèn, pondhughâ, madrasana, pas bâdâ rèng nangghung. Sè ulang, pas bâdâ rèng nangghung. Keramigghâ. Mon pas ollèna ana, ghu'-lagghu', Kè Samsuddin èyonjhâng, Kè Romli èyonjhâng, è kèyaè èyonjhâng, è parlona sè ana sè nyombhâng, jârèya. Pas ta' bisa, pas ngoca', "Kabâlâ, yâ, kèngaè, yâ. Keramik dâri dimma, ko'?" Èngghi. Arè, sè lakè' pas ngocol sè lakè', lakèna. Sè binè' pas ngocol binèna. Bilâ sè acampor, yâ? Dan sè lakè', "Bâ'ân jhâ' wa-matowa. Mon tadâ' engko' tadâ' rèng bisa alindhungi. Mon tadâ' engko' ko' ta' kèra abâlânjhâi." Dan sè binè', "Iyâ, bân mon tadâ' engko' ta' kèra ngakan. Mon tadâ' engko' bân kalambhina ta' kèra bâdâ nyassa. Mon tadâ' engko' sapa bân?" Arè mon tadâ' engko', mon tadâ' engko', tadâ' engko', pas tadâ' kabbhi rèya, Pa'. Sè saè dâ' remma. Ghulâ mènta tolong, masyarakat nèka. Bân rèng binè' sè kaduwâ nèka, lakè' binè' nèka. Yâ, yâ. Kerja sama dan sama kerja. Mon ghun kerja sama malolo, budhu. Tapi yang kedua adalah sama kerja. Jalani fungsi masing-masing. Sè lakè', sè abâlânjhâ'âna. Sè binè', sè mendidik ana'. Mon rèng lakè' mendidik ana' ta' bisa, Ka'. Saporana, jhâ' wat-magawat. "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Na'-kana' kènè' mon èraghhu eppa'na ta' kèra abit odi' èbhântèngngaghi. Mon ta' tao jhâ' engko' lakè' kèya. Yâ, Bas, rè. Payembhân ana'na, panangès malolo. Pangoca', no. Terros, terros. Makè ta' èbhântèngngaghi rèng attas, rè. Terros, terros. Bârâ, rè, bârâ. Mon rèng binè' enjâ', Pa'. Arè. Jhâ' nangès, na. Oh, ambu, na, ambu, ambu. Pakon nangès. Wa', bâdâ baong, bâdâ baong. Bâdâ baong. Dhi-budhina sè lakè' dâteng. Wa', baongnga dâteng, na, na. Eppa'na la èangghep din-dâddin gitu. Coba mon sè ngajhâr PAUD, pastè ustadzah bânnè ustadz ghi. Èngghi, mon ustadzah, adâ' ta' stres, jâ. Coma stres jâ ngaghâ' lesso arojhâk è kellas. Mon ustadz, wuh, jâ' lamona, terros, terros, keluar. Mèrèng makè lè'èr jâ marèna. Oh, mèrèng, Pak. Parpan man-nyamana makanè mano' ro ana'na pas dâteng. "Pa', tang tas dimma?" Pangoca', "Sapa sè asakola?" "Ta' tao, yâ, ko' rèpot, rè." La ghânèka teppa' ka bapa' sè lebur ghubu mano', dâlla ghighir ka ollèna mano'na. Jelas, ghi? Pon. Sè èlang polè mangkèn, mon terro akora, èdingngaghi. Andhâp asor mangkèn ampon ta' patè bâdâ. Morèd la bângal ka ghuruna, bhender? La ta' tao kamma pamarèntana kamma ra'yatta. Ra'yatta la dhâddhi pamarènta, pamarèntana la dhâddhi ra'yat. Kèyaèna mangkèn la ètor-ator bân santrèna. Santrèna la bânnya' bângal ka kèyaèna, kèyaèna la bânnya' tako' ka santrèna. Mon lambâ' ta' bisa. Mon ghi' jhâman Syaikhona Kholil. Santrèna èpaongghâ ka attas kabhungka'an, è attas nya'-nyarona. Pas èghun èberri' andhâ, andhâna èbuwâng, Pak. Iyâ, Pak, iyâ, Pak, èkaroyo bânnya' rowan bârâ kabbhi. Neng-neng, ro, Kè, neng-neng. Mon satèya, mon satèya, boh, wala. Kè Hasyim Asy'ari Jombang, èpakona sapowan neng è dhâlemma Syaikhona Kholil. Polana tadâ' makona ambu, ta' ambu, Pak, tapè tadâ' dâlâ sarkana. Saarè nèka. Bi' santrè, "Bâ ambu bân jârèya." Jhâ' kèyaè ghi' ta' makona ambu. Mon satèya, kèyaèna ghi' ta' buru, santrèna la buru kandhâ. Hah? Apa ètabâta jâ pon? Bâdâ sè èpakon abâlânjhâ ka pasar. Ya' tang jhârân sambi, kok. Sambi jhârân kèng ta' ètompa, jâ. Anapa, jâ? Polana kèyaè makon bhâkta, ta' makon tompa. Arèya. Huh, mon satèya makè bensin kèyaèna patompes mennang. Molaè ri'-bâri'na nyoro santrè, nyoro mellè satè. Bâdâ Habib nyoro mellè satè ghulâ. Nyoro nyompa' sepèda. Binè ghulâ sè nyoro. Alhamdulillah, molè, pas labu, ancor sepèda. Ngabi' 5 juta. Ini santrè zaman now. Cè' bâjâna lè bâdâssa, pas lè bâdâssa. Korang jhâu, jân. Ngaraè jamping, ro. La kerrong nompa' sepèda, ro. Panèn kèyaèna bâjendhâr. Ya lobâr, nè. Ya padâ bân malèng ngèco' sepèdana kèyaè, ro. Ètegghur, "Ma' ngèco' sepèdana kèyaè, bâ'na?" Boh, kèyaè ro pagghun maso' ka sowarghâ, ko'-lako'. Dhâddhi rè bi' engko' èpabâliyâ ka sowarghâ, ko'. Mettowa ta' kan. Kèyaè lè patompes. Kan mangkèn nèka usaha ngastètè du'aaghi kèyaè, dhâr soghi kabbhi nèka. Mon ta' sanèka mangkèn parjuwangan, mon dâ' bhândhâna, Pak, ta' bisa, Pak, ta' lancar, Pak. Torè, parajâin kèyaèna, abângon masjid. Pas kabbhi sè abângon, ghuru tokangnga jhâ' bâjâr kabbhi. Terro taowa ghulâ. Mon ta' mèrèng maghi kubâna, yâ. Èparèksanè, ma' èpamèrèng kubâ, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu kèyaè, majâr ta' majâr. Kan mangkèn bâdâ dhâbu, mon bâdâ pakon, bâdâ pakan. Mon dâ' pakon, jhâ' kon makon nèko. Mangkèn lè sanèka mon kabâdâ'ân, mon. Nèka, èngghi? Mangkèn, bah, mangkèn, bah, ngoca', "Mon nyarè rèng pènter, bânnya'. Kèng nyarè rèng bhendher, bâk malarat." Èngghi, èngghi, nèka, pon. Barokah lè ngandhâghi tajâ, ghânè' sakonè'. Kèyaè sè du-pardu ka Allah, bânnya' sèdhâ mangkèn. Èngghi, pagghun karè rèya la, iyâ, iyâ rèya la. Sanèko emmè karè duwâ', padâ la. Torè jung-rojung mangkèn, jung-rojung, Pak. Usaha bânnya' parnyo'onan ka Allah, dhâr ghi' padâ marsalamet kabbhi. Saka'dinto pamator, saporana abit ghâllu. Sampèyan pas marèna dhuli maso', jhâ' ghi' nèng ghânèka. Ta' lebur tan pas maso', wah. Lockdown, wah. Kancèng labângnga, jhâ' ghi' lano-ano. Laènna jhâ' ghu-ganggu, mettowa. Pajhâu, pajhâu, man. Panano, dhâr dhulina. Hah?